Tuna short speech hong piaksak dingin ah Pu Thang Deih Khup, Member of State Parliament Assam i pan hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tuni-in ah Zomi u le nau, lia le tang, hih zah takte mai-ah thukhenna hun pha ka ngahna pen Pasian hang le ZIUSA USA makaite i vaihawm siamna tawh tuni-in hih lai mun sa takah hong ding thei hi ing ci-in ah a masa in hong gen nuam ing. Hih lai-ah kong din theih nadingin ah Pasian in thupha hong pia in ci ni-in ah, mekuang lui theihna ahi zongin ah, MP ka suah khak manin ah hih lai hong ding ka hi a, tua MP ka suahna zong ka gen nopna Pasian hang hi a, a nihna ei Zomi in ah party khat i neihnate sungah mekuang lui ding, hanciam ding cih kalsuanna tawh ka kalsuannate tungtawn un Pasian in thupha hong pia in teelcing ka hih tohnate tungtawn un ah tuni-in hih lai hong ding thei hi ing. Party hong makaih ahi pute tungah zong nakpi takin ka lungdam hi cih a gen nuam lai hi ing. MP ka suah theih nadingun ci ni-in ah kei a kipanin ah Zomite party a gualzawh theih nadingin gamsung gampua USA a om ahi, hih lai-a Zomi i mipihte ahi zongin, mundang a omte ahi zongin, Zomi gampua omte in ah inn lam ate nakpi takin tha nong piaksak manun tuni-in ah hih lai-ah hong ding thei hi ung cih lungdamna zong hong ko nuam phapha ing. Tua ahih manin tuni-in kong gen nop pen tampi tak om in ah, i hun sau lo ahih manin, mekuang lui ding ci-in ah pute in, ZCD makaite in ahih tak ciang lungdam takin zong na sang pah ngam lo in ah thungen phot ni ci-in ah, ni li ni nga a khuan hong piang cin thungen in, thungetna panin ah telcianna khat ngah ka hih manin lui ding cin tha ngah mahmah in amau sang zong lawp zaw liang hi. Tuate tungtawnin Pasian gualzawhna hong pia to in ah, hih ciang dinmun hong koih to a, tua lai-ah Pasian in ah thupha hong piak tak ciangin, ci ni-in ah gualzawhna i ngah tak ciangin ah, BAG pawlpi in ah siate upate in zong lungdampih in ah ankuang umkhopna khat biakinn ah hong neihpih in ah, ka siapa uh Sia Khai Suan in ah hun hong pia in ah thugenna, tua lai-ah bang gen ka hiam cih leh, Samuel masa a lian 15 a neu 11na sungah, Samuel masa sungah Saul kumpipa pen Pasian in ah Israelte kumpi dinga a teel pen ka kisik hi ci citciat mawk ahih manin, tuni in ah Pasian hong piak hih gualzawhna pen Pasian a kisik khak loh nadingin siate upate in nakpi takin thu ngetsak un ci-in ah thungetna na va dawh hi. Tua pen ka gen nopna, ei Zomite pen ci ni-in ah, kei a kipan khangto leng auhthi kilot ci dia, ahih kei leh pilna siamna khat, ahih kei leh bawlung siamna khat, guitar siamna khat a om tak ciang a beisa hun ah ci ni, tuate bel hi kei in ah sikan kinei lo kha pahpah. Tua ahih manin tua danin ah thu ka kingensak a, Pasian in tua kum nih le lang sungin Pasian hoihna tampi tak ka mu hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua bangmah in ah, Zomi hih lai-ah USA omte ka muh tak ciang, dena siam hong gen bangmah thangahhuai mahmah hi. Pilna siamna ahi zongin, kipahtawinate ahi zongin, music lam ahi zongin ah thangahhuai hi. Pasian in hong lamto bek hi lo in ah hong lawnto hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hong lawnto Pasian pen i mangngilh loh nading. Pasian in ah a nuam mahmah gam ahi hih USA khawng hong puak pen a kisik loh nadingin Pasian mah nambat khatna in koih ni cih hong gen nuam phapha ing. Ka gen nopna, hih lamte i thukhun khawng kei sang no thei zaw uh teh hoih mahmah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah Piancil a lian 1, a lian 2 a neu 17na khawng en leng, Eden huan ah deih bangmah in hong gamtasak in, ahi hang Pasian a vekin phal lo hi. Tua tak ciangin ah Thuhilhsia a lian 11 a neu 9na khawngah zong khangnote aw, na ut utin gamta un, na ut utin ah dawn un, ne un ci hi. Ahi hang ni khat ni tak ciang Pasian in thu hong khen ding hi ci lai mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah khangnote in nakpi tak i ngaihsut ding thupi hi ci-in a gen nuam hi. Ka gen nopna, USA te tamada a 32na Roosevelt, 1933 pan 45 sungah kumpi hong sem in, tua i zi Elena in bang thu gen hiam cih leh nakpi tak thupi hi. A gam mite tung bang gen hiam cih leh, gam mite, USA gam mite aw, Na ut utin gamta un. Na siat nop mahmah uh leh kuamah na hoihsak zo tuan lo ding hi ci hi ve. Tua ciangin ah na hoih nop mahmah uh leh zong kuamah nong siasak zo ngei lo ding hi ci hi ve. Tua pen ken nak pom mahmah hi. Tua man tunin mi bawl kimang loin ei bawl a kimang ci-in ah Zomi khanglui i pu i paten zong paunak in a nei hi. Tua man Zomite mi bawl a mang lo a, mate, ei bawl a i man khak ding ka lungnopmawh ahih manin nakpi takin ah nu le paten ah, suan le khak neiten ah, ahih kei biakna lam panin zong makai ZIUSA te zong nakpi takin vaikha nuam hing. Cih tua leh ka gennopna tua kum nih le lang ka khualzinnate sungah Myitkyina zong pai ing ei, Taunggyi zong pai ing, Hpa-an zong pai ing. Kayinte, Kachinte, Siante a miuh dawh ah amau pau thei nawn lo pen a dim a om in a langval seh thum suah seh neh pen thei nawn lo mawk hi. Pau thei nawn lo ahih manin, a lai zong thei nawn lo ahih manin Kawl suak mang ta mawk hi. Tua ahih man tunin hih lai-a Zomi u le naute in ah na tate uh na tute uh pau thei nawn kei, i lai thei nawn kei leh mi mangthang kisuak ding ahih manin hih i Zomi i ngeina i lai i paute hoihtak i kep theih ding cih kong pulak nuam hi. 1913 kum in ah Khup Topa in ah i lai, Zo lai, Zo pau, Zo hong bawlsak in ah tuni ciang dong biakna ahi zongin kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah, tu laitak bangin ah online khawng kikona khawng ah i zat phial ta zongin ah ama hong bawlsak lai mah hi a. Tua ciangin ah 14 kum tak ciangin ah tua Zo lai mah tawh Pasian phat nading Tedim labu hong bawlsak hi. 1914 kum tak ciang. Tua pen tuni dong nopna dahna tua laite kizangin tua late kisa hi. 1919 kum tak ciangin ah Tedim thu kizaksakna lai hong bawl in ah Zomite omna khempeuh ah hong hawmsak in. Tua kizom tawmin tu-in ah Zangkong hong ing aw, Agape Thuthang aw, Lungvakna aw ci bang lai tampi tak kitho hi. In Khup Topa in hong patsak hi. Tua bek tham loin 1924 kum tak ciangin ah Zomite lai, i lai pen Zo lai ah i sin theih nadingin ah Zo lai course ci dia, Zo lai i sin theih nadingin aman Zo laibu hong bawlsak hi. Tua ciangin ah 1930 kum tak ciangin ah hih Pasian kammal Lai Siangtho tei hong kipan ahih manin tun tua Zo lai mah tawh ci-in sangah a kisinte, Pasian phatna kizang labute, ahih kei leh Pasian kammal ahi Lai Siangthote pen Khup Topa in ah hong bawlsak lai tawh tuni dong nopna dahnate ah i zangkhawm thei hi cih pen i muhsa hi. Tua ahih manin tuni in ah Zomite i kibawm khat theih nadingin Khup Topa hong bawlsak laite, gam le minam vai-ah kipawlna ahi zongin, biakna lamah kipawlna ahi zongin, kipawlna khat peuhpeuh hih ZIUSA ahi zongin, gam sung gam pua kipawlnate ah tua hong bawlsak laite mah tawh kikalsuan ahih manin tuni in ah tua lai mah bulphuh a, tua kampau mah bulphuh a ahih leh kipumkhat thei bek ding hi hang cih a gen nuam ing. Khat veivei i muhna toi kha ahih manin ah i awkaih khawng tawh tua kipawlna ci-in ah, gam le minam vai khawng kipawlna khawng i lut luat ciang tua in ah hong khenkham thei ahi ve. I minam vai ahi zongin, i biakna vai ahi zongin, i beh vai ahi zongin i lutpih luat ciangin ah, me piakna ding ahi zongin, ahih kei vai khat peuhpeuh ahi zong a hoih pipi nangawn hoih lo kici in ah, kithutuahna ding haksa hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah mailamah Pasian in ah thupha hong pia to ding, den a siam hong gen bang mah in ah pilna siamna Pasian in hong pia to in bek tham lo in ah mailam tu zawh kum 20 kum 30 khawng tak ciang USA gamah pine lotdaw khawng zongin, kumpite tawh khut kilen a, gam vaihawm ding zong hong piang thei lel ding hi. Pasian mai i zon nak leh maw. Tua ahih manin tuni-in i paute, i minamte nusia lo a, i kalsuan ding. Den a ka cih bang mah in ah no i panpihna tawh ko zong hih lai bang kong tun theih bang mah un, no zong ci-in ah, mailamah USA kumpi cih pen leitung bup kumpi ahih manin tua zah dong dingah hong lamsang thei Pasian maingat a i kalsuan ding cih pen, thu hong sung nuam, hong vaikha nuampi pen hi. Tua ahih manin ah den a i gen bang mah in ah mi bawl a kimang lo in ei le ei a kimang ahih manin i paute i laite i kepcing ding. Ei Zo pau, i Zo lai pen a khit mi mahmah i tuat ding kisam hi. Khat veivei Kawlgam nangawn ah zong Zangkong Manlei khawng a tengte amau ei pau nuam khol loin Kawlpau a ei mi ahi lam en tel mahmah hi ve. I khasiat suak mahmah hi. Tua ahih man tuni hih lai-ah Mangpau pen theih loh phamawh lel ding a, na theih phat loh zawk uh pen ei pau, i minam pau na hi mawk ding ahih manin tua pen hoihtak na kem cing un cih pen tuni in ah, hih lai kong tun buangin ah hong vaikhak nuam ka hih manin tua teng tawh, kei hun beisak in ka lungdam. Wow, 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 wow. Nakpi tak lungdam hi. Sawtpi in gensak Pu Thang Deih Khup tawh nakpi tak lungdam hi.